wastad ddiddordeb mewn cynnyrch Cymraeg, a da ni wedi dod yma i hyrwyddo bod na fwy o gynnyrch ar gael yng Nghymru na'r traddodiadol fel y cawsiag yn y blaen. Mae gennym ni restr maith o wahanol fwyd a diod yma heddiw yn cael ei arddangos a cael ei hyrwyddo i'r diwydiant ac i'r sector siopa fferm hefyd dros Brydain gyfan. Yn yr arddangosfa sydd gennym ni heddiw yma, mae gennym ni gwmni Samosa Co yn fan hyn sydd yn gwneud samosas. Mae gennym ni saws blue yn fan hyn a hefyd mae gennym ni siocledi hefyd. Mae yna bob mathau o fwyd gwahanol yn cael ei arddangos yma a hefyd yn cael ei hyrwyddo drwy'r cynllun y Mentora. Ac wrth hyrwyddo, mae'n bwysig iawn bod y pecynnu yn iawn. Mae hwnna sy'n denu pobl at y cynnyrch. Yndi, mae'r arddangosfa yma yn rhan o brosiect Mentora sy'n cael ei ariannu gen y cynulliad. Ac fel rhan o'r help hynny, mae brandio a marchnata yn elfen gry iawn o'r cynorthwyr maen nhw'n gael. Ac yn ogystal â Cwm Cerrig yn neud yn dda iawn ac yn ennill gobrau, mae gyda chi busnesau eraill sydd wedi ennill gobrau yma hefyd. Oes tad, yn yr arddangoswyr sgenna ni heddiw yn ddigon ffodus o wedi ennill Cymru a Gwir Flas yn ddiweddar ym mis Tachwedd diwetha. Mae gennym ni bobl fel Sarah Bunton yn arddangos yma ac yn y blaen. A wedyn, dwi'n meddwl bod hwn yn rhoi llwyfan arbennig iddyn nhw i gael cyrraedd, marchnad a cynulleidfa newydd Brydeinig yn hytrach na hyrwyddo dim ond dibynnu ar hyrwyddo o fewn Cymru ynda. Wel, gyda dros 3,000 o siopau fferm ym Mhryden, pa mor bwysig maen nhw mewn gwirionedd i'r economi yng Nghefn Gwlad? Wel, wrth gwrs, mae'n hanfodol fel mae'r economi ar hyn o bryd, a hefyd mae o'n dod â refeniw ychwanegol i fewn wrth allu targeda siopau fferm, nid yn unig yng Nghymru, ond ledled Prydain hefyd.